Allah. Elini çıkar. Biri elini boğazına sokuyor. Biri elini yoğurdun içine sokuyor. Yani ben... Bunu en son makarna videosundan sonra utandın, yüzün kızardı da böyle çorba morba yaptın yanına değil mi? En son- Sen de makarna. Sen istedin diye yapmadım. Ben kendim istediğim için yaptım. Gözüne gir. Ay götür direkt bana. Götür. Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen de ayranı dök.